Hallo daar. Welcome back to the Learn Afrikaans series, the perfect beginner's course to learn Afrikaans. Last time we did byvoeglike naamwoorde, adjectives. Should you want private one-on-one lessons, worksheets or more, please visit our Patreon or follow the link below. Do subscribe if you enjoy our series. Les 43, vrugte, fruits. This video is part of our vocabulary section of our beginners series. We show some of the fruits and then how they might occur in sentences. Make sure to repeat after us. Let's begin. Vrugte, vrugte. Appel, appel. Pisang, pisang. Peer, peer. Arbei, arbei. Bloubessie, bloubessie. Appelkoos, appelkoos. Perske, perske. Eiervrug, eiervrug. Avocado, avocado. Botterskorsie, botterskorsie. Kersie, kersie. Tadel, tadel. Vye, vye. Druiwe, druiwe. Koejavel, koejavel. Spanspek, spanspek. Framboos, framboos. Kiwi, kiwi. Suurlemoen, suurlemoen. Veselperske, veselperske. Lemoen, lemoen. Pineappel, pineappel. Kweepeer, kweepeer. Naartjie, naartjie. Tamatie, tamatie. Watlemoen, watlemoen. Pruim, pruim. Granaat, granaat. Papaya, papaya. Passievrug, passievrug. Pomelo, pomelo. Moerbei, moerbei. Now some sentences. My gunsteling vrug is 'n naartjie. My gunsteling vrug is 'n naartjie. Daar is 'n mooi koejavelboom in ons tuin. Daar is 'n mooi koejavelboom in ons tuin. As ek dors is, hou ek daarvan om 'n watlemoen te eet. As ek dors is, hou ek daarvan om 'n watlemoen te eet. Ek het lanklaas 'n pomelo geëet. Ek het lanklaas 'n pomelo geëet. Die kunstenaar skilder 'n portret van granate, papajas en veselperskes. Die kunstenaar skilder 'n portret van granate, papajas en veselperskes. Volgens my is druiwe die beste peselhappie. Volgens my is druiwe die beste peselhappie. Next week, groente, vegetables in Afrikaans. Should you want private one-on-one lessons, worksheets or more, please visit our Patreon or follow the link below. Do watch this video again to study effectively. Baie dankie. Sharing, liking and subscribing will help our channel a lot. Comment any questions below. Bye.